Assalamualaikum. Apa khabar semua? Bertemu sekali lagi kita di channel Meremang. Bagi anda yang baru saja mendengar dan mengenal channel ini, sila tekan butang subscribe agar anda tidak ketinggalan dengan kisah-kisah seram yang bakal Ati upload di channel ini. Jika anda suka dengan kisah-kisah yang dikongsi bersama, sila like dan komen. Ati juga ingin ucapkan terima kasih kepada mereka yang telah mengirimkan kisah-kisah seram anda ke channel ini, dan juga terima kasih di atas komen-komen positif anda yang anda kirimkan di email alamat yang tertera di channel ini. InsyaAllah Ati akan memperbaiki cara penyampaian Ati dari masa ke semasa. Baiklah, kali ini Ati ingin menceritakan pengalaman seram yang terjadi kepada seorang teman. Kisah ini terjadi kepada Hani sekitar lebih 20 tahun yang lalu. Ketika itu Hani pergi bercuti di Bali bersama temannya. Mereka berada di situ selama 3 hari 2 malam. Oleh kerana hari yang mereka kunjungi bukan hari libur ataupun hari cuti umum, maka tidak begitu ramai orang di sana. Keadaan di sekitar villa Hani pula sangat sepi dan banyak villa-villa yang kosong. Villa yang Hani menginap ketika itu memang cantik kerana villa itu mempunyai hiasan kayu dan struktur yang bertemakan Balinese. Interior di dalamnya mempunyai banyak patung-patung yang disukai oleh orang-orang Bali. Pada malam pertama, tidak ada apa-apa yang terjadi. Tetapi, pada malam kedua, Hani agak susah tidur pada malam itu. Walaupun badannya agak penat, tetapi mata Hani seperti tidak boleh tidur. Matanya berkeliaran melihat sekeliling ruang kamar tidurnya. Entah kenapa Hani merasa seolah-olah diperhatikan oleh sesuatu. Semakin mata Hani mencari-cari arah itu, semakin meremang dibuatnya. Keadaan di kamar seolah-olah menjadi semakin dingin. Ketika itu, katil Hani berdekatan dengan kamar mandi. Dan kamar mandi itu pula mempunyai tingkap kayu yang unik yang boleh dibuka dari arah dalam kamar mandi maupun dari arah kamar tidur. Sedang Hani bergolek-golek di atas katil sambil memujuk matanya untuk tidur. Tiba-tiba, Hani terdengar bunyi titisan air di kamar mandi. Mula-mula, Hani tidak berfikir apa-apa. Tetapi, bunyi air itu semakin lama, semakin kuat. Seolah-olah ada yang membuka paip air. Hani menoleh ke arah temannya. Kelihatan teman Hani sedang lena tidur. Jadi, siapakah yang berada di dalam kamar mandi? Bisik hati Hani. Hani pun bangun perlahan-lahan. Dia cuba memeriksa kamar mandi. Bulu romanya terus meremang. Seolah-olah ada sesuatu di dalam kamar mandi itu. Cuma Hani tidak dapat melihat apa-apa. Hani pun perlahan-lahan kembali ke tempat tidurnya. Hani mula merasa gelisah. Dia pun mengejutkan temannya. Tapi yang peliknya, teman Hani tidak mendengar apa-apa pun. Dia pun sambung tidur. Hani cuba memujuk hatinya yang sedang dalam ketakutan. Tidak lama kemudian, Hani terdengar satu lagi bunyi yang sangat menakutkan. Di tingkap kayu dari arah kamar mandi itu terdengar seolah-olah ada
ada yang mencakar-cakar dengan kuku yang tajam. Kedengaran juga seperti ada suara yang aneh dari kamar mandi itu. Sekali lagi Hani mengejutkan temannya, tetapi temannya masih tidak mendengar apa-apa pun. Malah dia menyuruh Hani tidur. Hani pun menutup mukanya dengan selimut sambil membaca-baca doa yang dia ingat ketika itu. Dalam ketakutan, Hani pun tertidur. Keesokan harinya, Hani dan temannya check out dari villa itu. Hani pun menceritakan apa yang terjadi tadi malam kepada temannya. Pada mulanya, teman Hani seperti tidak mahu menceritakan apa-apa dan seolah-olah dia menyembunyikan sesuatu. Namun akhirnya, dia pun berterus terang dan menceritakan apa sebenarnya yang terjadi pada dirinya setelah Hani tidur. Pada malam itu, ketika Hani sudah mula tidur, temannya tiba-tiba tersadar. Dia seperti dikejutkan oleh sesuatu. Dalam keadaan yang ngantuk dan bingung, dia cuba memerhati di sekeliling kamar itu. Hatinya sudah mula merasa tidak nyaman. Dia merasakan seolah-olah seperti ada yang memerhatikannya. Tetapi teman Hani tidak melihat apa-apa. Dia cuba memaksa matanya untuk tidur, tetapi gagal. Tidak lama kemudian, teman Hani mula diganggu. Mulanya dia terdengar sesuatu di dalam kamar yang agak gelap, yang cuma disinari samar-samar lampu dari tepi katil. Teman Hani dapat melihat sosok makhluk hitam yang tiba-tiba terbang di atas mereka. Makhluk hitam itu sangat menyeramkan. Ia terbang menuju ke sudut kamar tidur mereka dan terus hilang begitu saja. Yang menakutkan, sebelum makhluk itu hilang, dia seolah-olah menoleh ke arah teman Hani dan memerhatikan teman Hani dengan pandangan yang sangat menyeramkan. Teman Hani seolah-olah tidak dapat bergerak ketika itu. Dia mahu menjerit, tetapi seolah-olah mulutnya terkunci. Akhirnya setelah penat, dia juga tertidur. Okey, begitulah pengalaman yang dialami oleh Hani dan temannya ketika mereka bercuti di Bali. Bagaimana? Anda percaya? Ati juga ada beberapa kisah seram semasa bercuti di Bali. Akan Ati kongsi bersama di lain kesempatan, insya-Allah. Jika anda ada pengalaman-pengalaman seram, sila kirim kisah-kisah anda ke channel Meremang. Sebelum itu, Ati doakan kita semua sentiasa dilindungi dari segala kejahatan yang datang daripada manusia, jin maupun syaitan. Ingatlah, apa pun terjadi, kita harus yakin bahawa Allah lebih berkuasa di atas segalanya. Sehingga berjumpa lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum.